Jeremia bung 52. Jerusalem siatna. Zedekia in vaihawm a pat tungin kum 21 a upa ahi a, Jerusalem ah kum 11 vai a hawm a, a nu min Hamutal ahi a, Libna a Jeremia tanu ahi. Jehoiakim hih bangbangin Toupa mitmuhin thil gilou a hih hi. Toupa a heh mahmah ziakin Jerusalem leh Juda gam ah ama akipana paihkhiakna khopin thil a hong tung a. Huchiin Babulon kumpipa tungah Zedekia a helta hi. Huan a vaihawm a kum kuana ah hichi a hong hi a, kha 10na, huai kha a ni 10 niin Babulon kumpipa Nebukadnezzar leh a sepaih honte Jerusalem dou dingin a hong kuan ua, buk a bawlkhawm ta ua, a kim ah kulhbang a bawl uhi. Huchiin kumpipa Zedekia kum 11na tanin khopi umin a omta hi. A kha lina, huai kha a ni kuana ah khopi ah kial a hong uang mahmah a, a gam a gam mipite adingin nek ding a omta kei hi. Huchiin khopi kulhbang a sunvang ua, kidou mi tengteng a taimang ua, kumpipa huan a bang nih kikalah a kongpi ah a pawtin, zanin khopi akipan a taikhia ua, Kaldai mite khopi a om ahi uhi. Himahleh Kaldai sepaihten kumpipa a delh ua, Jeriko phaizang ah Zedekia a pha ua, sepaih honte a kiang akipan a dalh zak uhi. Huchiin Zedekia a man ua, Babulon kumpipa kiangah Hamath gama Ribla ah a paipih ua, aman a tungah vai a hawm khum hi. Babulon kumpipa Zedekia tapate a mitmuh ngeiin a that a, Ribla ah Juda heutu tengteng leng a that lai hi. Zedekia a mit a khelkhia a, Babulon ah a paipih hi. A sih ni tanphain suangkul ah a koih hi. Jerusalem temple hihsiatna. Huan kumpipa vengpa pawl heutu Nebuzaradan, amah Babulon kumpipa Nebukadnezzar maa ding sek, a kum 19na, a kha ngana, huai kha a ni 10na niin Jerusalem ah hong lut hi. Toupa in leh kumpipa in a hal a, Jerusalem in tengteng toh in thupi chitengte meiin a hal hi. Huan Kaldai sepaih hon tengteng kumpipa vengpa pawl heutu kianga omten Jerusalem kulhte a kimvelin a hihchim vek uhi. Huchiin vengpa pawl heutu Nebuzaradan in mipi laka genthei pawl khenkhat khopia nutsiata omte, Babulon kumpipa kianga kipesate leh mi khutsiam omsun tengteng toh salin a pi vek ta hi. Himahleh vengpa pawl heutu Nebuzaradan in gama mi genthei pen khenkhatte, grep huan kemi leh vengmi dingin a nusia hi. Toupa ina dal khuamte leh a kingaknate, dal maiphiat kuang lian Toupa ina omte Kaldai miten a hihtam gawp ua, dal tengteng Babulon ah a la uhi. Belte leng vutluahte, khonvak mihsaknate, maiphiat kuangte, sikkeute, dal tui um belsuan tengteng a zat sekte uh a la vek uh, noute leng meivu koihnate, maiphiat kuangte, belte, khonvak koihnate, sikkeute leh belhbute, dangka eng a bawl huai dangka sik in vengmi pawl heutu in a la vek hi. Khuam nih dala bawl bawngtal 12, maiphiatna kuang kingakna kumpipa Solomon in Toupa in adia a bawl huai tui um belsuan tengteng dalte tamdan leh vual ahi kei, tamdan teh vual ahi kei. Huan khuamte khuam khat sandan tong 18 ahi a, tong 12 in a kimvel zou phet hi ahi. A sahdan zungza a delh ahi a, a sung a hawm hi. A tungah dal lubawk a om a, a lubawk sandan tong 5 ahi a, a lubawk kimvel leh theibuhfai dal ngen a zep ahi a, khuam nih in leng hichi mah bangin theibuhfai a om hi. A sik ah theibuhfai 96 a om a, a kim ah a zepna theibuhfai tengteng 100 ahi hi. Juda mipite Babulon ah sal a pi in a om uh. Huan vengpa pawl heutu in siampu lian Seraia leh siampu nihna Zephania leh kongkhak ngakmi thumte a man hi. Kidou mite tung a heutu dia seh michilgeh leh mi sagih kumpipa mel mu sek mi khopi a omte leh sepaih heutu gelhmi gam mite min kempa leh gam mipi lak a mi 60 khopi a omte khopi akipan in a pi khia hi. Nebuzaradan hevengpa pawl heutu in amaute a pi a, Babulon kumpipa kiangah Ribla ah a tun hi. Babulon kumpipan Hamath gam a Ribla ah a tung ua khutkha in a that vek hi. Huchiin Juda nam a gam ua kipan in sal a pi mang in a om ta ua, a om ta. Hiaite Nebuchadnezzar in mipi sal a a pite ahi uh. A kum sagihna ah Juda mite 3023. Nebuchadnezzar kum 18na ah Jerusalem akipan in mi 832 sal in a pi hi. Nebuchadnezzar a kum 23na ah Nebuzaradan vengtu pawl heutu in Juda saltang mi 745 a pi a, saltang tengteng a vek un 4600 ahi uh. Kumpipa saltan kum 37na a kha 12, huai kha a ni 25 ni geiin hichi a hong hi a, Babulon kumpipa Evil Merodak in a vaihawm a kum khatna ah Juda kumpipa Jehoiakim lutang a dopkang sak a, suangkul akipan a pi khia hi. A kiangah hoihtakin a pau a, Babulon ah a kianga om kumpipate tutphah sanga sangin laltutphah a tunsak hi. A suangkul puansilhte a kikhengsak a, a damsung teng ama ah an a ne den hi. Huan amah vakna ding a damsung ni tengteng a sih ni tanin a niteng tantuan Babulon kumpipan a pe gige hi.